Shvngbe kaq svng pà mvrà shóngshø̀ng we pèmè nv̀mchv̀ng maq, dèni rá tiqkvt tāshìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 14 tut 7 ciq kèní 14 ciq høq táì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Namaqí ngà svng èsháshà rvtnø ngà vpè svng gø èshánønge. Vkvt kèní kukaq namaqí ang svng vsháshaq í nø yv́ng gø vyv́ngshaq íe a lòe. Pilipmí ang svng, Vkàngpèá, vpè nøngmaq svng dètv̄nshà, wekvt nø nøngmaq nøtshø̀m mìe a lòe. Yesuí ang svng, Pilip ma, ngà nø namaq nvng yadv́ngte vlé dø a lì we, nàí ngà svng shini mèshá ngà ma? Ngà svng vyv́ngshaq gǿ í nø vpè svng vyv́ngshaq íe. Nàí kadø wa vpè nøngmaq svng dètv̄nshà èwa ma? Ngà nø vpè vdùng taq vl nø vpè gø ngà vdùng taq vl we svng nà èkv́m ma? Ngàí namaq svng shø̀nò we kàrì nø ngà nøtní shø̀nò we mø̀í. Ngà vdùng taq vl pè vpèí ang bv̀nlì wàò we mv̀ng íe. Ngà nø vpè vdùng taq, vpè gø ngà vdùng taq v̄le wvngkà svng èkv́mnøng. Mø̀í nìnø ngàí wvng bǿngà we vtiqlv́m bv̀nlì rì rvtnø dvbvng ngà svng èkv́mnøng. Ngàí kàdø̀ng namaq svng v̄la nìni, ngà kaq kv́m gǿ angí nø ngàí wvngò bv̀nlì rì wà lú ngòe. Ya mvdv̀mté ring we bv̀nlì gø angí wà lú ngòe. Pwalv́m wani ngà nø vpè yv́ng svng longv̄me. Vpè nø angcè pè taqkèní ngór dvgùng lúnlv́m dvpvt ngà bø̀ng taqkèní namaqí kapà èrøtnøng nìgø welòng ngàí wáā daqìe a lòe. Mòngkà tāshìnøng we gø vrv̀m mvdv̀m taq gvray mòngsvròng laq tuq dá.